بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar bout kisimma kisimma niyamot ól añárar uore asé, alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya hár hálotor mazé, hár woktor mazé. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya cúkkor mazé yó, dukkór mazé yó, farotor mazé yó, tongor mazé yó, sintar mazé yó, kúcir mazé yó, fercanir mazé yó, hár hálotor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólore diyaré yó imtihán goré, bon gorí yó imtihán goré. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólore cúkkor mazé rakí yó imtihán goré, dukkór mazé rakí yó imtihán goré. Tóile añára hámica Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorí de bonda ólor bútore óibolla kucíc gorí. Allah tabaraka wa taalaye añárare hamidin bonda ólor bútore rakók, cakirin bonda ólor bútore rakók. Allah tabaraka wa taalar hár niyamotor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Tóile Allah tabaraka wa taalar cúkuriya baade onorar cúkuriya. Muhádaralla buliyaré tonzim goijjó, tortib goijjó, jazakumullahu khairan. Khásatan añárar Cék Said Nur, jazahullahu khairan, bicí héros gorér. Añárattú yó kúci lagér, khásatan mosjid yiánor wokto hoilé yó kúci lagér. Kiyólla Céke macállah nize baze ehtimam goré, jazahullahu khairan. Oinno zagar mazé yó bicí báiyainde ehtimam goré, walakin jazahullahu khairan, Cék Said Nure macállah bicí ehtimam goré. Hoótte aibá de ar hoótte thaim óibo de. Ibáye hoibó de, añí age lóti hoi félai de, aijja neil ibá cúde amottú hoótte aibó de, yián sual awwal. Walakin fursote zeétte aái fari, yiáno juab min badri. Fursote Allah tabaraka wa taalaye zeétte taisir gorí de. Onorar becá beci cúkuriya. Macállah, hodún báiyain ól dehá zar, bicí kúci lager. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye niyamotor mazé cámil goijjé. Allah tabaraka wa taalaye abar Mokka deháiye, mosjid deháiye, gór deháiye, Baitullah deháiye. Kúci lage de manúic ól deháiye. Dekíle gom lage de manúic ól deháiye, zaga ól deháiye. Hé zaga iín dekónottú ek woktor mazé mehrum tákkil, zeçé táibo tákok, lekin mehrum tákkil, mone goijjíl, arzu goijjíl, lekin aái no fare. Hétolla buli añára hámica azan dile, muazzine zeétte niki azan de, Allahu akbar, Allahu akbar, fúninne yó Allahu akbar, Allahu akbar en hoó. Ilen zeétte niki hayya alas salah en hoó, fúninne hayya alas salah no hoó, la hawla wala quwwata illa billah hoó. Kiyólla buliyaré, muazzine azan didde, muazzine hoódde hayya alas salah, e zagagánor mazé aiyó, tuáñra nuáz foró gái. Tóile nuáz foitto zaibolla diyan cisor muhím bicí, ta hájot bicí. Ekkán dike nizoró eradot, ar ekkán dike Allaró toufik. Tóile añár zodi eradot nái de óile, Allah tabaraka wa taala toufik nái de óile no farir. Hodún maincóttu bol asé, cókti asé, rot asé, lekin eradot nái. Yiánolla buli manúic ibáye zai no fare. Ar hodún maincóttu eradot asé, lekin biyaram, honó zagat bonori neile aái no fare. Hétolla la hawla wala quwwata illa billah. Haul mani ek zagattú arek zagattú haul on. Añár góttu neili aré mosjidor mazé aiyón, muazzine azan der. Añí góttu neili mosjidor mazé aiyón. Yiáno lager, bodoliyaré zagattú neili aré mosjid aiyé de ham yiáno lager, boló lager, Allar mododó lager. Tóile Allah tabaraka wa taala ye ze báiyoré modot goré, bái híba aái fare. Hétolla buli hoói de añára, la hawla wala quwwata illa billah. Tóile hámica Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorón, Allah tabaraka wa taalar niyamot yad gorón. Tóile Allah tabaraka wa taala ye bonda ólinor uore kúci ó. Añárar hodún báiyain ól dahá za de bicí afsúsor hotá. Allah tabaraka wa taala ye maf gorók. Yáni ek zobanat dóro gorif tákkil, miskin tákkil, becá-becí bála amol gorítou, nomazi tákkil, dawoti tákkil. Lekin ehón asté asté macállah manúic íba torokki ói zargói. Hokkán zaga zobinor malik ói giyói, hokkán duandaror malik ói giyói, hok zagar mazé zaiyóre hodorilla códori ói giyói. Tóile manúic íba asté asté age foroz nomaz kuanti goittó, ehón juan nomaz kuanti gorér. Ehón muúntu zaiyóre ar dhilla hálot aigiyói, gaar mazé gorom aigiyói, zefar mazé gorom aigiyói, hotá hoilé dhoóñr dhoóñr hoór, ham goillé dhoóñr dhoóñr gorér. Tóile manúic íba gorif tákkil de yián manúic íballa bóliyaré tuañgorittún aró bála. Lakin ar hodún manúic fi'lan tuañgor óiye, thiañ fucá asé, hítara Allah tabaraka wa taalar ham gorí za, manúic íballa bóli thiañ fucá niyamot. Zendilla niki hodún maincólla bóli cókti, Red Bull niyamot, ar hodún maincólla bóli kiyamot. Hodún maincólla biyaram niyamot, ar hodún maincólla bóli kiyamot. Tóile insane Allah tabaraka wa taalare mane de manúic óile manúic íba faidat táke. Hétolla hoódde hondilla Rosul sallallahu alaihi wasallame, عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله في خير. Hoódde muminor amor bicí taajjub. Muminor ahwal, yáni añára hoódde kahani. Mumkin incállah muhadara uggúa muúntu óibo bi unwan kahani, ai misil hani. Misil hani yián Arobit, lekin kahani añárar eçe duniyair mazé eto fiyañijja ye hoitor bírar de ki loiyaré, e kahani loiyaré, kahani buzar mazé. Hoto hoitore fiyañijja bírar, hoto fiyañijja ye hoitor bírar, hoto kura bírar, hoto dhilla zagar mazé zaiyóre, hoto dhilla rongor dabba ól aner, hoto dhilla bazi ól gorér, beggún nihayatan ki kahani. En kahani, en ajib kahani. Tóile óite fare, Allaye toufik dile, mumkin uggúa bái, jazahullahu khairan, bála manúic, bála daiya, mosjidot bori. Incállah bái hoibó buli añí acá gorir, fiçó bori halote tuli di ki Allah, kahani ek zagar kahani saiyóre aiccí fi'lan. Tóile arek zagar kahani suge sai aiccí, arek zagar kahani buzaiyum. Tóile moudu kahani خلي عند الشيخ. Muhim jiddan, añárar eçe hodún ciz. Rosul sallallahu alaihi wasallam etolla hoi zadde, إن أمره كله في خير. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. Hoódde manúic íba zodi fárotor mazé asé de óile, cúkkor mazé asé de óile, cúkuriya goijjé Allah, manúic íballa bóli fárotor dá cánti, faida óiye, bála óiye. وإن أصابته ضراء, zodi dukkót asé de óile, sintat asé de óile, fercanit asé de óile, musibotot asé de óile, biyaramot asé de óile, cóo giyé, sobor gorí giyé Allalla, hoódde yiáno manúic íballa bála. Tóile muminor hár ham bála. Muminolla bóliyaré Allah tabaraka wa taala ziyán goré yián bálalla bóli goré. Hétolla Allah añáráre hoódde Kuranor mazé cíkadde añáráre, قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. علينا no hoó. Hoódde, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoóde, tuáñr ummot ólore buzáiyoré hoóde, Allar torfóttu ziyán niki añárar uore aibó, bála ók, musibot ók, beggún añáralla bóli bála, beggún añáralla bóli faida, beggún añáralla bóli laf. Tóile dukkór mazé yó, cúkkor mazé yó, hár hálotor mazé Allah tabaraka wa taalattú aibó de yián añáralla bóli bála. Tóile añára yó razi óiyaré kobul gorí loi, Allah tabaraka wa taalar torfóttu aibó de yián. Tóile baki aijja añárar tafsiror silsila hoddúr ai foóñssi gái. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم، ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Baáz maincé hodún ham nogoríbolla bóli agottú ekkán ham gorí féla. Dóro masalan, farar mazé ekkán ham óiye. Aw añár agna gucthí, añár hála, añár mou, aw añár sasa ekkán mela gorér. Añáttu tó zaito mone nohór eçé. Aw añár cúddor bái, añáttu zaito mone nohór. Kiyólla zaito mone nohór de, hodún furan háilla, hodún hotá asé de, etolla furan háilla. Ebbe giyói de háilla de no, bicí furan háilla, aijja háilla no, bicí furan háillar hotá loi, hoziya diyaré dilor modé girá mari ói, añáttu ek buska asé, hítarottú ek buska asé. Añáttu ek musa asé, tarottú ek musa asé. Toóu melar mazé maincólla buliyaré, hoóde súta soráibolla buliyaré mataiyí na, honó aibólla mataidde no. Maincé nohoibó né en hoi mataiyí. Hítattú yó aitó mone nohó. Tóile ki goijjé? Dhairek guccá dahái félaiyé. Dhairek gorom salai félaiyé. Honó hamolla buli guccá gorí hoóde, "Walla, nozaiyum añí." Baade ebbe gom kuwalar. Hoóde, "Walla, mottú zaito mone hoónniya. Lekin sóon goijjóm de yíanolla zai nofarom de." Híte hóittor sóonoré dhiyañí giyé de asé. Lekin yíanor mazé hoóde báiyor melar mazé, báiyor hamor mazé, hoóde mui sóon goijjóm, keéngorí zaim. Toóu zeéñtte niki zai nofaromor, sóon goillé hámaha mani za foré, mui hodún tuáñra dhiyañ musáada goróm né, iín loiyóre zogói na. Toóu aññí aiyím, añálla buli hámaha boói notáikko na, aññí aái nofarí de sóon goijjí de hétalla. Héndilla maincóre hoóde Allaye, "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم." Allar loiyóre kosóm gorá yíanoré tuáñra forda banai nofélaiyó. Hodún bálai ham gorí de yían forda fori zagói, hodún maincóttu forda nobanaiyó. Hondilla bála ham? أن تبروا, bir mani am bála ham. Hétolla subhánallah, arek zagat háiye dóile, keéngorí añáráre Kurane elaj gorér só, añárar ahwal. Cabab ól yót hodún boiyé, yót hodún boiyé. Ehón mosítor modé aibar cómot yó, macállah, bashkat mutaaddida. Kessú yían ek zagat boccíl, óde fúcu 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 hotá hoór. Ar kessú arek zudagot, ar kessú yían arek kunot. Te boiyóre itará ki hoódde? Allah yían hoódde elaj gorér Kuranot. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم. Tanaji mani hás hotá hoón. Fúc-fúce hotá hoón. Ende boiyóre hotá hoón. Endilla hotá nohói faillé bála. Héndilla jalsát noboói faillé bála. Lekin boccó de óile. Subhán, añárar eçé ayat ibár age arekkánot aiyí no de. Arekkán ayat, óde waqi'olla, tarbiyalla, elajolla. Allah tabaraka wa taala hói zadde hondilla. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. Kiyamotor din yían endilla ajib din. Allar firista ól, Jibril aláihis salam óde oinno firista ól ó asé, nobi ól ó asé, honókiye no mate, illa Allaye ze manúicoré ejazot diyé matibálla híbaye mate. Tói ehón añára góre góre aiyí. Góror mazé añára dóro ehón egana gucthí ó zoma óiyi, añár dada yó asé, añár baf ó asé, añár sasa yó asé, añár báiyain dhoóñr gín ó asé. Héçe matidde beggún aiyí. La baforé dam dir, wala dadaré dam dir, wala sasaré dam dir, wala dhoóñr báiyoré dam dir. Báli ítararé uldha fúçaijja aró. Ítara matilé motol golot dóri, ítararé amat gorí eri. Bana aññí mati mati táki di. Fahál yián añár ehteram né, añár murobbi ólor, añár dhoóñror ehteram né? احترام الكبير واجب. Dhoóñroré ehteram gorón yián wajib. Añára hone buzé de hoói faron احترام الكبير واجب de yián? Faní gari ailé buzé de bana. Farar mazé faní gari ailé, untú gari uçíte lori zagói, احترام الكبير واجب. Faní garittú zaga foribó, enne rasta diya foribó. Lakin góror mazé احترام الكبير واجب no asé ni? Ó faní gari aibar mazé احترام الكبير واجب. Faní garilla buli fissá zaga foille, iler mosjid haiyat zaga fán, eddur fán zaiyum goi. Kiyólla? Faní garilla احترام الكبير واجب. Taiyib, ya góror mazé dhoóñr bái asé, góror mazé baf asé, góror mazé sasa asé, honó zagar mazé dola óiyin, aw ustad asé, ehteram yián gorí ni. Yiánolla, yián ekkán elaj, arekkán elaj, hoóde, يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم. Héndilla hás hás jalasát boi boiccó de óile. Taban baaz maincóttu hás jalasát boi foré. Dóro modorasát binna zaiya, yó nuwal tuwal loiré, halas, yáni añára baindar dóilla. Asóror mazé yó, hár woktór mazé yó. Tóile añáttu hodún fúañijja ól asé. Iín loiyaré háliga honó zagat boitó mone hoór. Honó maincór góror salor uore boiyaré hoitór háito mone hoór, masalan. Ar honó zagar mazé boiyaré kessú goittó mone hoór. Yáni añár hodún fúañijja ól boiyaré ítarallói diyór hotá hoitó mone hoór, taráttu diyór hotá fúinto mone hoór. Rosmi noó, nuwal tuwal ebbe guccá eriyaré hás, ebbe aidi manúic boniyaré. Maincór muúntu edde aidi ói zai goi no fare, maincór muúntu rosmi. Tóile keén goríyum? Hoódde héndilla hámaha bou foijjé de óile, فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. Tinnán hotá nuaiyí fán tuáñrar mojlisot. Ekkán de ki, فلا تتناجوا بالإثم. Ekkán de ki, am, ism mani am fam guná. Ar ekkán de ki udwan. Am fam guná loiyaré udwan yíano guná, lekin forók ki? Ekkán óiye dé ende guná hotá hon, aw gunár ham gorón, cúça hár masalan. Am fam boiccí héçe nucúk der masalan. Am fam boiccí héçe hoto dhoilla gorér masalan. Tóile iín ende tarár iyót guná, tarár mojlisor baáre no za. Udwan mani maincór bonnai gorón. Yáni mojlisor baáre zon goi. Aw muúntu zaiyóre haró górot surai goríyum, haró góror mazé ki goríyum, haró mazé keén goijjó zaiyum, iínor hotá hoón. Aw maincór hodún endilla bonnai ól zikir gorón. Ze maincór bonnai taasir beci ó, bos bonnai gorón. Tajawuz ói zongói mojlis íbar tuáñra. Tóile iíne no hoiyó. ومعصية الرسول, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotor hélaf ebbe no goijjó. Tóile ya Allah, añára mojlisor mazé boiyóre, fuañijja fuain boi, amato boi táitam nen, ki hoitam añára? Tuñí ya Allah, gibot no hoité hoiyó, sodanaiyó no goríte hoiyó, cóitaniyo no goríte hoiyó, gunár hotáiyo no hoité hoiyó. Ya Allah, ki goittam añára? وتناجوا بالبر والتقوى. Hétolla birror hotálla buli hotá hoijjé de. Bir mani, takwa mani. Diniyan ek hoilla. Lekin deccí uggúa tal de asé forók. Hondilla forók? Takwa óiye de beci boro ham yián. Mojlis, baaz mojlisot, hás mojlisot Allah Rosulor hotá hon bana, zikir azkaror bana hotá hon, ói no fare hodún hás mojlisot. Ói ítara sóiyi kessú Allah Rosulor hotá hon, lekin beggún bana Allah Rosulor hotá hon. Hítara en hobe, ya Cék, ennol modorasat zaigói né añára, mosjidor wazot zaigói né, yót ekkán añára boiccí de niyác felaibálla, hotá hoibálla. Eçé tuñí añára oran gorí felaile keén óibo diya? Te Allah Rosulor hotá hon bana, zikir azkaror hotá hon, yián bála. Lekin beggún endilla nen, hoddé no, héçe kessú bir ó asé. Bir mani, am hotá hon guná sára. Duniyair kessú hóbor asé, honó faidar ham asé, códorir ham asé, oinno hotá ól asé. Am, al bir am, guná sára. Hétolla hoddé yót Allaye, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. Song gorí félaiye, ar zai no fari. Hoddé وتصلحوا بين الناس. Ahyanan hodún maincé hodún hamot zimma lo. Yáni hoto bisar ól gorí félaiye hoto zagat zaiyóre. Norom manúic faiyé de lowa. Ar din sáñte bisar aiccé de har uore, dóro uggwar uore. Sóide aññí age hokkán bisar goijjí, ar dóro ibar bisar añáttu gorá foribó. Age lóti song gorí félaiye, hánna song guccá óiyore. Aññí bisarot no zaiyum. Te hoddé, "Ó bái, tuáñrttu bisarot aá foré, tuñí age hokkán bisar goijjó farát, e bisar yián goró na?" Hoddé, "Mui song gorí félaiyum, mui aái no farom re." Héndilla age lóti song gorí don no zaibálla. Hátta ebbe no zaibálla no, gom song goijjó de óileyo, bála hamor mazé song goijjó de óileyo toó zo. Sonor kaffara do, toó bála ham yián goró. Zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame Tobukor lorair mazé beci mocgul táikkil, lorair fouj tejhiz gorér. Héçe maincóttu tiañ foicá nai, hom. Hén somot Hozrot Usman rodiyallahu anhu tañí lorai ibar foujor toiyarilla hár ciz di félaiye, beca beci ciz diye. Tóile hátta Rosul sallallahu alaihi wasallam hoddé Usmanor cánot, "ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم." Aziya baade lóti Usmane zeén goríbo gorók, honó nuksani no óibo. E lorai ibar toiyarilla aksar ciz Usmane di félaiye. Tóile jonnot hamel ói félaiye. Héndilla lorailla foujolla toiyari gorédde eçe hodún manúic ól aiyóre, gorib manúic ól ítara aiyóre hoddé, "Ya Rosulallah, añára yó jihadot zaitam. Lekin entú Modinattú tái Tobuk fán áñçi áñçi keéngorí zaiyum? Áñçi áñçi zailé yó hána no laibó né, añárálla kessú, añárálla kessú zuhar goró na, ya Rosulallah, añáráre yó loi zo fúañti, añára yó zaiyum." Nobiye ítarare hoddé, "Ehón añáttu nái, ekkána gorí sobor goró." Hítarattú cóuk beci óiye de, étalla bóli añárar moto aiccé. Añárar moto hoddé, "Ya Rosulallah, añáráre loi zo na." Hoddé, "Aññí dua dit, toó hoddé añáráre loi zo na." Loi zo na, loi zo na, zettó niki beci gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoddé guccá uçí giyé. Guccá uçí hoddé, "والله ليس عندي ما أحملكم ولا أحملكم." Wallah, añí sóng gorí hoódde añár tuáñráre loizaibólla honó cés nái yó, no loizaiyum tuáñráre. Eto ken añára tong gorí félaiye, ebbe no zaiyó tuáñra. Tuáñra no zaile jihad no óibo hoiyé né, ebbe no zaiyó tuáñra. Wallah, no loizaiyum tuáñráre. Sóng gorí félaiye Rosúl sallallahu alaihi wasallam. Ítara diyá kúle fori giyói. Hára aiccí ek hame ói giyói arek ham. Hani hani besarar na diya diyayer. Diyayer de cómot uggúa Ansari aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añí tuáñlla hodún házu ól aní di." Bóijja ettán házu. Hoódde, "Ya Rasulallah, í mujahéd ólore diyó. Tobukor mazé zaibou de, entú zai mujahéd ólore hána no laibó né, házu íntare hána diyó." Toi Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoódde, manúic hodún tákkil de ínoré tuwai ano, Acariyin, Yomoni wala ól tuwai ano ítarare. Tará tuwaiyóre dóriyaré ainné. Ainné mottol ítarare hoódde, "Aiyó tuáñra añár muádi." Hoódde, "Tuñí, ya Rasulallah, añára no loizaibá hoiyó de noní? Sóng goijjó de noní tuñí?" Hoódde Rosúl sallallahu alaihi wasallame, honó uggúa maincé, añí ók, honó maincé ók, añár ham óiye de hondilla, honó hamot zodi añí sóng goijjí de óile, no goríyum buliyaré, au goríyum buliyaré, sónor hélaf ziyán asé yían zodi sóng goijjí de yíanottú no rabala de óile, añí sónor kaffara diyaré, hélaf fán goríyaré zaiyum. Yían asan de hétalla. Añí tuáñráre loráit no loizaiyum buli hoilam, endilla sóng goijjílam óri, lekin loráit zoonnán bála. Hétalla añí sónor kaffara dilam, aiyó tuáñra fúañti. Tóile Allaye nazil gorédde hondilla, ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Yáni ítara accíl de dilottú tái, sóiyi ítarar ebarot golot óiye. Tin sair motto añárar loizó, loizó hoiyé. Lekin ítara cókor zoriya hoiyé de. Honó Rosúl sallallahu alaihi wasallamore duk dibálla hoiyé de no. Lakin Rosúl sallallahu alaihi wasallam mocgúl táikke. Tóile ítalla hoódde Allaye ayat ibát, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا. E ayat ibáye ekkán dhoóñr ham goijjíl. Ki ham? Hozorot Aisha radiyallahu anha, tañí Hozorot Abdullah ibn Zubairor hála, cúddor mui. E Hozorot Aishaye Abdullah ibn Zubair Mokkar mazé Amirul Muminin tákkil de woktor mazé becá beci thiañ hóros goitto, maincóre sodka háirat dito. Tóile Abdullaye fúinne, Abdullah ibn Zubair ekkán codid tákkil, beci dóijja manúic tákkil, thiañ foicá bec hóros goitto no saito. Hoódde, "Wallahi, zodi endilla gorí hóros goródde óile añár mui en, añár maayó Rosúl sallallahu alaihi wasallamor bibi Hozorot Aisha, hoódde, wallahi, endilla hóros goijjé de óile, لأضيقن عليها, emkin añí kessú tong gorí diyum, engori hóros no goré fán." E hotá yían ezzone aiyóre foóñsai diyé. Ya Allah, yían ekkán musibot. Daiman ó báiyain ól, murobbi ól, báiyaindór bútore, hás maincór bútore, maincóttu hodún hotá hoó za. Tuñí añár hás, añí tuáñr hás, tuñí añár hás. Añára ekkú fúañti ek hamot, ekkú fúañti ek modorosat, ekkú fúañti ek górot báiyain. Ói de fare guccár saáte eddin añí honókkan hotá hoiyí. Yían tuñí fúinno zaiyóre lagai diyó goi de óile añára báiyain de bái maramari di félaiyum. Tuñí hotá yían lagai diyó de óile añára modorosar mazé ustade ustade maramari di félaiyum. Hamor mazé maramari di félaiyum añára. Tóile añí ekkán hotá hoiyí, yían sotorko rona. Yían bála. Rosúl sallallahu alaihi wasallam ek zagat hoódde, añáre zodi honógga añár báiyain de, añár fúañijja óile, añár honóki bonnai goijjé de óile, hotá yían lagai noiddo. Kiyólla? Hoódde, fa wallah, Allar kosóm háiyóre hoódde, añáttu mone hoódde añí tuáñrar hañsé aiccúm de hondilla hálotot, وأنا سليم الصدر, añár dilor mazé kessú nái. Tóile kessú hoiyán lagai dile añáttu sinta aibó, lagai noiddo añáre. Tamaman. Maa anna Rosúl sallallahu alaihi wasallamor dil mubarak beci boro. Beggún maf gorí di félaiyé, eto dhoilla Mokka wala hoiyé, inóre maf gorí di félaiyé. Lekin hotá yían hoón, añárálla sobok óiballa. Añára yó héndilla hotá lagai nodibálla. Lagai dito asíle tar hotá no fúnibálla yó. Tóile héndilla zodi honó hotá hoi félaiyé de óile ken óibo? Hozorot Aisha rodiyallahu anháre zeddin hotá yían lagai diyé goi, hoódde, لقد قالها, hoói né hoiyé dé, hoódde naam hoiyé. Hoódde, والله لا أكلمه. Añí no matim ar. Abdullah añár loi forda ói zaibo, añár loi kile matbul nái ar. والله لا أكلمه أبدا. No maittum añí ebbere zindigi bór. Ettór hotá ká hoibó. Añí dile, añí maincóre dile Allar kinare óibolla sodka hairat dir. Yíanor mazé Abdullah dohól donor ki hók? Hatta Amirul Mu'minin óileyo, bade añár ekkán monzilot nái né, añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi bade cúddor moi, añí hála, bade falana óiye de añár górot añí faillí de gura dá diloti, añáttu zettó niki fuain nor. Añí hoiyí de Rosul sallallahu alaihi wasallamore, "Ya Rosulallah, añáttu arzú lage de fua falibálla." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame ejazot diyé de fua íbare falibálla Abdallare. Hatta Hozorot Aicár kuniyot tákille Ummu Abdillah, Abdallar ma. Honó Abdallah asé de noó, Abdallar fua íba yá, boinor fua, zibá niki Amirul Mu'minin óiye. Ói, añí falibá de ettór hotá hoiyé de, "والله لا أكلمه أبدا." Hoó de yían lagai diyé de yían foóñsai diyé zani. Hoó de, "يا ابن الزبير, ó Zubairor fua," Hozorot Aicá endilla hoiyé. Ó Allah, keén óibo de yala? Tóile híla goijjé, buddí goijjé. Duzon ainné, sahabar bútottu ezzon ainné, tabiinor bútottu ezzon ainné, boro boro alem. Tóile uggwá sahabi ar uggwá Masruk, zibá niki boro tabii. Tará dunuzonore aniyaré hoó de uggwá Modinawala ar uggwá Kufawala. Hoó de dunuzon aiyó, ekkán híla gorí, buddí gorí. Dunuzon aái Hozorot Aicá radiyallahu anha dorozar iyót aiyóre hoó de, "السلام عليك يا أم المؤمنين." Ó ma, tuáñre añára salam hoilam. Añárattú tuáñr hañsé aá forer mosala loibálla. Ó fi'lan Hozorot Aicá elómor eddó korbák. Kiyólla? Hár elóm, hásan góror masail ól, beggún bair goijjé de Hozorot Aicá radiyallahu anha tán. Añárattú aá forer, aái fariyum nen. Gurfa íba duborat, setara di forda diyére ek kule Hozorot Aicá, ar ek kule maincé aiyére fusár loito mosala ól. Hoó de aiyó na. Hoó de añára en hoiyóre ar ubaiyó salam diyé. Hoóile ezzone salam dil, ehón ar ezzone salam diyé. Hoó de Hozorot Aicá salamor juab diyé, hoó de aññí yó aitam, hoó de añára beggún aitam nen. ندخل جميعنا, tini, añára beggún aitam nen. Salam to duzonor fúinne. Hotá hoó de añára beggún aitam nen, hoó de beggún aiyó. Beggún aiyó hoiyóre mazottu ar ezzon asé de íba guli faijjé. Abdullah ibn Zubair. Yían buddí goijjé de yían. Lianno ejazot loi de gór goitó no dito. ندخل جميعنا, beggún goitam né, hoó de beggún golo. Goli mottol, direct fordar bútore giyé Hozorot Abdullah ibn Zubair no mate. Ó fi'lan no mate. Bout maf magi sar. Tará dunuzone baáttu waz gorér. Ehé, no mate. Tui añáre ettór hotá ká hoiyós, yían hoddá no hoó. No mater tamaman. Bout suma di sar, maf sar, no mate. Toi no mater ar Hozorot Masruk ottu ayat íba taruk. Tóile ayat telawot gorér de, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Hoó de bir, am bálai, taqwa, bec bálai, sulh, hoó de mili zon, hoó de ya Ummal Mu'minin, ayat ot tinnán hotá hoiyé, tinnán ayat de no ni. Hén hoiyóre ar hoó de zettó niki Kurane hoiyé, halas, añí razi óilam. Toi razi óilam buli hoi, toi kaffara ki? Song goijjé honó uggwá maincé song yían báñgile kaffara ki? Ó de ayat tani mot aiyér. Kaffara óiye de, Allah tabaraka wa taala hoó de, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Allah tabaraka wa taala tuáñrare hodún sónor mazé guwári no goríbo, ar hodún sónor mazé sual goríbo. Hodún sual, hodún són guwári nái inor mazé. Kiyólla? Hoó de maincór zoban hóraf óibo de hétolla. Yían Allah tabaraka wa taalar rahmot. Hondilla són, hámica en hoó de wallahi bediya. Rastattú manúic uggwá zargói. Hítare hoó de aiyó na ekkána, wallahi ekkána gorí aiyó na bana faní háita. Ar zone hoó de añár beçi uwá sári felar, alaiha talak, bou uwá sára óigiyoi goi, tui zodi añár górot no aiyó de óile. Íte no aiyé, bou íba sára óigiyoi ni. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek zomanat hoiyé dé, hók hádisor mazé, héntu bútottu ek hádis Hozorot Abu Hurairare hoódde, "Taribat yadak." Taribat yadakor duwá mani asé. Ek mani tariba, taraba, yani boçók. Hoó tiañ fucá boçáwak. Ar ek mani, ibá mani duror. Ar ek mani kinare, taribat yadak. Tuáñr át din yián meçi ói zagói, yani gorif ói zagói gori. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam yián boddua dilo de né? Hoóde no, hé zomanar mazé héndilla hodún hotá hoité de mani sára. Yani dilottú hoóde no, moksud nái, hé zomanar mazé yián hoitó. Zeén niki hé zomanat walla aibá, walla zaiyum, walla no gorí, walla hoiyí. Hoóde ibá dilottú song goijjé de no, héndilla hodún sóon maincóttu, héndilla adot ói giyé de. Hondilla ói giyé, keñsa kelar dóilla ói giyé, keñsa kelar fatar dóilla ói giyé. Direct walla, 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 ofurani walla. Keén asó yián hoilé de, "Kef halak?" Hoóde, "Walla bikhér." Te walla yián no hoi, bikhér hoi faitté de no ni. Te walla yián ke hoiyós? Tui modorasat zali na aijja, "Walla ana raih min hina." Te walla yián no hoi, "Ana raih" hoi faitté de no ni, hoóde adot ói giyé de héndilla. Lekin adot no gorón nan bála. Allah tabaraka wa taala ye hoódde bec bec adot gorí félai de song gorón. ولا تطع كل حلاف مهين. Hoódde bec song gorón naiye ekkán duniyabi sáza loi féla. Ki? Hoódde manúic íba zilloitta manúic. Yani dóro bec song no goré de uggúa manúic, uggúa izzotdar manúic íbar uore ekkán elzam óiye din. Mesal hoóidde. Íbare maincé ki hoó? Song gorí hoibá né, tui no hoó buli aré. Song gorí hoi faribá né? Híbaye song gorí hoilé biccác za. Kiyólla híba izzotdar manúic za hétolla. Dine din, raitbór song no goré de hétolla. Lakin ar zon dine raite song goré. Híte zodi eén hoilé, "Walla, song gorí biccác dim, añí no buli aré." Toó biccác zaibo né taré? Toó biccác no zaibo. Kiyólla? Hoódde song gorí to adot. وإذا قالوا للحرام احلف. Hoóde íte ki hoó? جاءك الفرج. Ó fi'lan, e moto musibot héndilla óiye. Ekzone sur goijjé de na faraj Allah. Taban ar ek koum. Hítara sur goijjé, tar fúañti aró duzon asé. Baade جاءك الفرج، جاءك الفرج, de daji, tar dahái der bóli daji. Ahér to hoóde, وأنا لحالي، معي اثنين كمان, aró duzon asé añár fúañti. جاءك الفرج، جاءك الفرج, añáre ki háli ká lagai dor, aró duzon asé de no ni. Te aró duzon asé, tará e dórat fori giyé. Tóile bec bec song goille manúic íba beizzotti manúic íba. Lakin Allah tabaraka wa taala ye hon sónor mazé maincóre hísab goríbo. Hozorot Aisha radiyallahu anha ehón kaffara keén gorí diyé. Hétolla Allah ek zagat añára dahá zar. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Hoóde dilottú song goríba de íbar hísab Allaye goríbo. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم. Song gorá ehón tin dhoilla óiye. Ek dhoilla song de zibá niki galottú aigiyé goi, íbar honó hísab nái. Ar ek dhoilla song giyói de hamolla song gorón. Ar ek dhoilla song aibó de hamolla song gorón. Toi zibá niki endi galottú aigiyé goi, lofzó hóraf ói giyé goi, dilottú song goijjé de no, íbar honó hísab nái. Hísab asé de ar duwar. Uggúa dike giyói de hamolla song goijjó. Dóro ekkán ham tuñí gorí félaiyó. Tuáñre hoódde ham yían goijjó né, hoódde no, walla billa ham yían no gorí. Ar ekkán ham tuñí no goró, e hammán tuñí goijjó né, hoódde walla billa añí goijjí de ham yían. Tóile giyói de hamor mazé song gorón uldha, mukálif. Yíanor sáza ki, kaffara ki? Hoóde honó kaffara nái. Bal e kosom ibáre hoóde اليمين الغموس. Yamine gamus mani, gamus mani dhufaiya. Hoóde ibáre hoóde yamin al gamus. E sóon ibáye tuáñre jahannamor oinor mazé dhufaibó. Illa toba goijjó de óile. Touba hondilla, Allattú yó maf saá foribó, ze bondar uore misá kosom háiyo, hítattú yó maf saá foribó. Lakin tuñí bana Allah maf gorí don hoiyó de óile, kuthot zaiyóre misá gobá ekkán diyó de óile, ar honó zagat misá sóon ekkán goríyore, hókore batil gorí félaiyó, batilore hók gorí félaiyó de óile, yián bad di félaiyó, eri di félaiyó, tuñí eçé hóittor foór kolo de óileyó, uán baki tái zaiboi, illa zodi Allaye maf goríte saá de óile yián Allar rahámot boro. Lekin córiyoti kanunor mazé, kaidar mazé tuáñr uore yián tái zaiboi. Tóile ibá dui lombóror kosom. Tin lombóror kosom, dilottú kosom goró, muúntu aibó de hamolla. Nogoríba hoiyó honó ekkán ham ehón gorá forer. Goríba hoiyó ham ehón nogorá forer, hóde kaffara do. Kaffara ki? Noromottú táiyore Allah tabaraka wa taala yián. Hóde 10 miskinoré hána hábo. 10 miskinoré fet bóre fán hána do. Sóil aham, oinno cis kini donottú nora. Zodi uggúa miskinoré 1.5 kiló sóil diyé de óile kifaya. 1.5 kiló, 1.5 kiló 10 miskinoré, ar zodi uggúa beci miskin de óile ítare 1.5 kiló, 1.5 kiló hísab gorí 10 zonor gín beggún do de óile, tóile yá yó faro. Miskinoré hoor kini diya. Toban hoor kini diya, hámaha sóil kini diyattú nora monga. Tuáñra zendilla fino, tui yáttu nora bec farot de óile uggúa gulam azad goró. Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañí 10 gulam azad goijjíl, e song goijjíl de yíanolla buli ar. Hóde uggúa gulam azad goró. Tóile aññí zibbe gorib de óile, la gulam azad gorí farir, wala 10 miskinoré hoor suor kini di farir, wala 10 miskinoré aññí hána di farir. Ki gorí mela? Hóde homor mazé 10 miskinoré hotalot loi zai óile fet bóre fán hána hábo. Yíano nofarí. Ki goríyum? Hóde 3 din ruza rakó. Kiyólla? Sobok óibolla, ar din héndilla sóon nogoríbolla. Tóile iín óilde kosomor mutaalliqat, kosomor ahkam. Lekin kosomor hóde mutaalliq asé. Kosomor mutaalliq íba muúntu aibó mosala. Lakin kessú age yó loi félai. Dóro, honó uggúa maincé bouwóre hoódde, tui zodi añár góttu añár ejazot sára neillódde óile, ki de félaiye, dhoóñr gán hoi félaiye hotá. Yá keén óibo? Añárar eçe manúic beci héndilla, ek sára, dui sára, tui sára, farailla sára, beggún sára. Baaz ahyanan himmot bará ói giyé de, sáitte sáitte bouwóre hoódde, toré baade tor maáre edde sári di félailam, nauzubillah. Tor maáre tui keéngorí sári faribi? Ar uggúa maincé fi'lan ek wokto mane fañssúa maiyafua sáijje. Tattú sairgúa bou asé, sairgúa sári félaiye. Jiranor maiyafua uggúa hát diyar hoóde hondilla bekkufa, tui foolaiya, sairgúa ekká sári félaiyos. Tui gom gorí mojnun. Hoó toré yó sári félaiye, beçai ejazot diyé de óile. Beçai hoóde aññí ejazot di. Tui yá keéne? Tottú kahánan nak dohól diyére musibot ana foijjé. Tóile zodi honó uggúa maincé bouwóre eén hoiyé de óile góttu neilile sára, tor baforot zaile sára, héndilla to bout maincé de. Tui íbar hálot keén óibo? Íbar mazé ulama ókkole hók borat gorí de mosala yíanoré. Ek borat de ki dilottú hoó de fi'lan sáribolla. Añár ejazot sára góttu neilile sára óibo, yían dilottú hoiyé de yían. Ó fi'lan neilile sára óibo. Ar borat de ki dómkilla hoó de. Yían dilottú sáribolla hoiyé de no. Aññí nosárim, sári noóitam buli ehón sári félaitam. Baforot zaile sára óibo yían kiyólla hoiyé de, dómki diyé de ekkán. Yá ek borat. Ar ek borat de ki hoó de, aññí hoiyé de, añár narazor októt neilile, añár narazor októt zaile, añár ejazot noloi zaile. Ehón to aññí ejazot di. Tóile ehón mosala foila tin borat, ehón borate borate aiyé. Zibá niki niyot dilottú daiyóre talakor niyot eén hoiyé, bouwóre góttu neilile, au baforot zaile, au fólanarot zaile sára óibi. Dóro ehón baforot zaile moloi fara dekki. Baforot zaile tin talak óibi eén hoiyé, moloi farattú zaiyóre talak sábba giyé baforot gor. Yá aái faribó né baforot? Hoódde héçe yó zaile tin talak. Kiyólla? Manúic zibáye lotkai diyé sára talak, baforor górot fólana zaga diyé anolla diyé de no. Baforor górot zaile bafe mone hoilé Amerika gór loi goi. Bafor gór ziyán, bafor gór hoón nen, héçe zaiyós tin talak óiyos. Kiyólla? Hén hoiyé de hétalla. Dilottú hoiyé de manúic íballa. Lakin ehón ibá furai giyé mosala. Ar uggúa manúic hoódde añár ejazot sára zaile sára óibo de, añár ejazot loi zaile no. Tóile ibá to wazeh. Híbaré song gorá zaibou. Óine tor niyot endilla de yían, óibe song gorí hoilé, halas, yían íbar zindigi. Song gorí hoi faijje de óile, sóiyi Allaré gobá di, gom gorí song gorí hoi faijje de óile, halas, yían fúrai zaiyé. Ehón arekkán asé, honnán, ziyán dómki dibálla hoiyé. Dómki dibálla hoiyé de yíanor mazé age hoi zai de Sheikh al Islam Ibn Taimiyya ekkán hotá. Ehón hatta Sheikh Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi wofat óibar age yíanoré ektiyar gorí giyé honnán. Hóde honó uggwá maincé dómki dibálla zodi bouwóre en hoiyé de óile, góttu neililé tin talak óibo, íba neililé góttu. Hóde tin talak noóibo, ek talak ódde noóibo. Kiyólla? Hóde kaffara dile fúrai zaibo. Híbaye dómki diyé de yían loi song loi ere fuan. Hétolla hé hísafe hodún manúic baissé, عليها الطلاق، عليها الطلاق, besarar natiyain hodún basi baijjé. Ennóle beggún dhufi zaitó. Ennóle ehón manúic ól hoto zon maincé, baforé zaile sára óibi, eçé zaile sára óibi. Tóile hoóde areggúa maincé añár niyotot kessú nái. Añár niyotot la sára asé, wala niyotot dómki asé, wala niyotor mazé razi morzi asé. Bos hoi félai ida ain de hotá. Hóde itaré yó dómkir mazé aní do. Kaffara do. Kaffara diyaré óde baforot zai faribó, zaré górot nozaito hoiyós, taré góror mazé zonnán egena gucthí rictadari elakot hefazot de óile za faribó. Toban tuáñrtu baforor gór bon gorón, maaror gór bon gorón, báiyor gór bon gorón, yían tuáñlla hók nái. Kiyólla yían rictadari elakot de hétolla, egena gucthí de hétolla. Lakin oinno manúic óile mumkin. Tóile etolla buli tin lombor zibá niki kisim asé, yáni dómkilla, dómki dibálla bouwóre endilla corot diyé de, tóile ibá corot lowa no za, innama ibá kosóm lowa za, kaffara do, 10 miskinoré hána hábo, aw 10 miskinoré hoor suor kini do, aw uggúa gulam azad goró, aw 3 din ruza rakó. Tóile ehón yían fúraiyé, ayat ibáttu fúraiyé. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Ayat fúratte keén cúndor za hotá loi. Hóde Allah tabaraka wa taala beca beci sobor goré, Allaye beci cói za, Allaye héndilla mafó goré, yáni tuñí Allattú maf só. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala guccár zetniki ayat ól asé, inor baze yían mazé Allaye dóriyar nohó. Hatta Allah tabaraka wa taala bonda ólore hondilla fursot de só. Añára eçé hodún manúic dóro guccát maramari dide cómot ezzon aiyóre hodún mosala ól muúntu bair goré. Tar matá ahér uçí zagói. Nize de uçí giyói, eçé injil fúçi giyói. Héçe tuñí ar hodún gorí tattú keén óibo? Só Allah tabaraka wa taalar hikmot. Híte corot der, híte song gorer, kiyólla guccá uiththé de hétolla. Hétolla guccár ayotor mazé Allaye hoódde, والله غفور حليم. Allah tabaraka wa taala beca beci guná maf goré. Yáni tuñí maf só. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Ila mani, honó uggwá maincé, ila mani asól mazé hálif, song goron, hoódde song, hoódde ila. آليت على نفسي, yáni añár nofsór uore añí kosóm háiyi de endilla. Baáz maincé kosóm háile, kosómoré héfazot goré. Masalan, añí uggwá kissá hoói, ekkán muktasar, kafer maincór. Uggwá manúic ibáre jahiliyot zobanar mazé ki buli hoitó, toban jahiliyot zobanar mazé mori giyói tará. Endilla córab háito de, hoitó de ekkuare azzir salim, yáni córabor zir feçor bútore. Héndilla córabi manúic táke. Bái ibáre mari félaiye ar hodún maincé. Bái zeéñtte naki mari félaiye, tóile ducmon mari félaiye de ítare deikké. Córab háiyore sakranor mazé ducmonoré deikké. Ducmonoré dekíyaré kessú nogorér, ducmone hafite hafite dóro ói zargói, íte kessú nogorér. Hafite hafiyaré íte ducmon giyói. Zaigói baade húñc óiyore ar maincé hoódde, "Ya Salim, folana tuáñr muúntu accíl de noní, ítare ekkán eri diyó." Hoódde, "Hoóñtte accíl de?" Hoódde, "Íte tuáñr muúntu accíl." Hoddin córabor zoriya añí kiyal no gorí de, آليت على نفسي. Añár nofsor uore añí kosóm háidde, zetodin añár báiyor bodola loi no fari, etodin córab no háiyum, 40 bosór no há. Íle lorai fura fán. Ki himmot? Añí no háiyum, no háiyum. Song goijjí añí maincór muúntu hoóidde. Ó fi'lan córab no hái lorai goijjí. Háitte háitte maincóre bad no di lorai goijjí. Harbal Basus, 40 bosóijja lorai. Baade zodi niki zitte baccá ói giyói, báiyor bodola loiya ói giyói, baade moto córab há cúru. Tóile añára hoto dhoilla maincé, hoto dhoilla són há. Lakin mosala ibáre hoóde ila. Ila mani honó uggwá maincé bowór loiyaré zindigir mosalar mazé song háiye. Yáni hoiyé dé añár bou ibár kinara añí no aiccúm. Bou, bou táibo, lekin bou loiyaré, zamai loiyaré ze zindigi, hás zindigi asé, hé hás zindigi gán nái, kinara nái, no aiccúm añí, no miliyúm añí. Toi no mile de óile bouwóttu de hók asé yían. Enne rasta fura no zaibo ni, Allaye madda diye, cáhwat maincór dilor mazé, sinar mazé. Tóile maincóttu yían hálalor mazé estemal no goillé yían burar ikká, hórafir ikká no zaibo ni. Tóile etolla buliyaré hoódde honó uggwá maincé song háiye de óile, añí bowór loi no miliyúm, añí bowór kinare no aiccúm, en hoi song goijjé de óile, ibáttu fursot asé. Ói song goríbar, song gorón yían bála no, lekin goijjé de óile 4 mac fursot asé. 4 macor bútore bowór loi mili no zagói de óile, ze hás zindigi asé yían no de óile ítarar bútore 4 mac baade manúic ibáre dóri hísabot ana foribó. Yá bou ibá tuñí mani loibá, au sáriba. Mani loibá mani óto tuáñttu ze hás zindigi yían hámaha gora foribó. فإن فاءوا, hoódde فاءوا بالجماع, hámaha ibáttu ham yían ó foribó. Ham yían no de óile, no mile de óile. Illa zodi biyaraimma manúic de óile mili no fare de óile, au bou zodi en hoódde óile, añí no sai en hoódde óile alok hotá. Lekin gom manúic de óile, biyaram siyaram nái de óile, hámaha mile. عليم. Sári felaito sódde óile faro. Lekin hodún maincé fi'lan sári felaito saá de, ítara age ki goré re, lotkai re. Baade sáriyum, age zalai loi. Ó bái, en ólo murobbi óle hamot asé bála no. Toi ehón sárar hodún masala ól Allaye zikir gorér. Hoódde, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. والمطلقات. Honó uggwá maincé bouwóre sári félaiye. Sári diya kene? Ek sára diye. Sárar sunnot asé, sárar sunnot óiye de hondilla. Honó uggwá maincé hoziya diye bouwór loiyaré. Bou ehón háizor mac no, fakor hálotor mazé, íte mille de hálotot, hoóde bou híba no sáris. Dilor mazé rakí diyan, ar no milis. Ílen háiz fan. Háiz ói baade amoto fak ó fan, fak óile baade sáris. Yá billa sári mone etodin baade. Ek mac zaibói takriban. Ek macottún aró bec zaibói. Ek macottún aró bec zai baade sári mone no sáribo. Galiban. Kiyólla guccá giyói de étalla. Allaye sáf diyan sára gora no óibolla. Bele añárar eçe ehón hondilla, dóro honó uggwá maincé bou sári félaiye. Sári baade keno? Óite fare zamaiye matá, hóoror górot telefón mari tuáñr ziyóre sári félai loi zogói. Ainté aññí zaiyóre ainní, bou banaiyóre ehón loi zaiyóre tuáñra loi zogói. Ar óite fare bouwe mare telefón, bái endóre eçe aiyó añáre loi zogói, añáre sári félai. Héndilla no? Allaye hoódde hondilla, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن. Gór de ítarar buli hoór, maáno gór yián zamair gór. Bou sári felaiyó, hoódde Allaré dhoraiyó, góttu neelai noiddo. ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Illa zodi saijjó de, híyanotolla buli de buli. Añár górot, añár bouwe, añár bicánot híyanot goijjé de buli. Manúic asé gobade der, sóiyi ói híyanot yián óiye de honá guman gorí no. Ó fi'lan kuma yián híyanot óiye de óile góttu durai di faribá. Lekin híyanot no de óile, guccálla buli bou saijjó de óile, góttu neelai noiddo. Yián híbar gór. Iddot tuáñr góror mazé falibó de. Tui añár góror mazé iddot fali re, hailla binna gom ói zaiyum boi. Allah yián saát diri. Guccár mazé sári felai. Baade añí bouwore dekím, bouwe añáre dekíbo. Ekzonolla ekzonottú fet foribó. Tóile ar baade gom ói zaiyum boi. Allah tabaraka wa taala yián saát diri. Lekin zodi añár bou mikká, añí mikká de óile, ítarar mazé hodún zai maincé háñde fam der, ar hodún maincé aiyóre fáñc der. Añí yó gorom ói zargói, ítara yó gorom ói zargói. Tóile ar motto aiyóre miliyum né añára? No miliyum. Etolla buli Allah tabaraka wa taala hoódde, لا تخرجوهن من بيوتهن. Tóile ehón honó uggwá maincé bouwore saijjé, bou háid, sára foribó né? Honó uggwá maincé bouwore saijjé, bou cóm, añárar maincé hoódde añí cómor mazé saijjí de bou híba. Foribó né? Tóile háizor oktor mazé saille fore né? Cómor oktor mazé saille fore né? Bel cómor oktor mazé saron sunnoti sára. Baáz maincé buzé de no fore, beci foribó de, bealattún uzu uzu foribó de. Baade no bái, ene ólo murobbi ól duniya yiánor mazé eto dhoilla gúmbula neelaiyé maincé, eto dhoilla bumbari banaiyé. Hoto dhoilla gúmbula ól neelaiyé, hon fólana asé zagat foóñsai de, ahyana fore, ahyana no fore. Lekin talakor dhoilla gúmbula aijjó honíkka neelai no fare. Zamai ze kunot óibok, beçi ar ze kunot óibok, saijjé buli hoó zobanottú bair goijjé niki, zaiyóre gúmbula zaiyóre fore goi héçe. Tóile talak íba ajib gúmbula. Íbar dhoilla gúmbula honíkka banai no fare. Toi direct íba estemal goittó só. Háizor oktor mazé saille sára fore. No fore buli no táijjo. Cómor oktor mazé saille sára fore, no fore buli no táijjo. Bel cómor oktot saron sunna. Háizor oktor mazé saron ká? Hoódde sunnotor mukhalif. Lekin talak sóiyi. Hoto zone ehón sunnotor mukhalif gorédde nái né? Duniya yiánor mazé sunnotor mukhalif gorédde nái. Maliyan. Lekin ham gorér. Masalan, ekzone bazu finné de ses surar. Duniyar sáda beggún loi zargói, íte nuwas foijjé, nuwas óibo né? En no hoiyó de ítar nuwas no óibo buli no hoiyó. Híte sunnotor mukhalif. Lekin nuwas sóiyi. Zeén ekzone dari eñrai félaiyé, mus mari, belot mari, ere ebbere teltela gorí félaiyé. Íte nuwas foijjé, nuwas óibo né? Tóile nuwas hísabe nuwas óibo. Goijjé de ham hísabe yíanor guná alok asé, sunnotor mukhalif. Yá yó háizor oktor mazé saijjé de manúic íba talak sóiyi. Lekin íte sunnotor mukhalif. Sóiyi de yíanor dolil hoçé? Hozorot Abdullah ibn Umar, Hozorot Umar radiyallahu anhu, tañr fua Abdullah ye bou sári félaiyé de bou háizor oktor mazé. Tóile bafe zaiyóre hotákka Rosul sallallahu alaihi wasallamore buzái diyé. Nobiye en no hoó de, íba sára no óibo, taró bou taró mazé ete hoó no hoó. Ki hoiyé? مره فليراجعها. Hoó de amor goró, rojoot goittó hoó. Rojoot mani iddotor mazé bouwore ar motto liyanon. Íbare hoó de rojoot. مره فليراجعها, Buhári Córifor hádis. Hoó de rojoot goittó hoó, zaiyóre bou íba motto ainto hoó. Tóile rojoot gorón mani hámaha age talak óiye de no ni? Talak zodi no foitto, rojoot no táito. Tóile rojoot kiyólla óiye de? Talak óiye de hétolla. Tóile hétolla háizor oktor mazé talak fore, cómor oktor mazé talak fore. Bal cómor íba musibot aró beci. Muntu aiccúm incállah enot. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Hoó de tin háiz. Tin háiz ahyanan hodún maiyafuaindóttu ek macot fúrai zagói. Hozorot Imam Cáfiir zobanar mazé óil, héndilla ekkán wakiya. Ek macor mazé fúrai giyé. Zamaiye hoódde dui sára macor modde añár bou añáre dhai zagói, hoódde hoçé ar ai zagói, furai giyói goi tui. Maassalama. Keén furai giyói goi ai? 3 mac añáttu fursot asé, hoódde 3 mac no, hoó Allaye, tin háiz faiyé dé. Tóile maiyafuattú háiz óde 2 din. Ó felan héndilla ó, hodúnottu 2 din ó, hodúnottu 3 din ó, hodúnottu 5 din ó, hoó 2 din. Macór cúrur modde 2 din. Macór mazí óiye, macór ahérottí óiye. Hékmot Allah tabaraka wa taala. Hoódde gobá di faribó né, maiyafua íbar hála ain giyé, muain giyé. Daiman maiyafuainde, bóinain muain inottu de asé, korib táke. Hála ain asé, muain asé, ítara zaiyé gobá dibolla Imam Cáfir hañsé, hoódde añárattu endilla adot. Ek macor modde endilla ó añárattu. Cúruttu, mazottu, ahérottú. 2 din 2 din, ó 2 din 2 din. Ítara hoódde maassalam. Furai giyói goi. Keéngorí furai giyói goi ai? Tui ar mikká zabi gela. Tóile felan Allah tabaraka wa taala 3 mac no hoó, tin háiz hoiyé dé. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Yáni tin háiz zamair entezar gorá foribó. Héçe bútore zamai saijjé dé, zamaiye zodi bouwore en hoó dé óile ai zaigói en hoilé, híba no zaiyum buli hoói no faribó. Bal sulot dóri loi zaigói faribó. Sulot hámaha dóitte hoiddé no, uggúa bas misal an hoiddé. Añár moto mostor modde fúinne en hoi kúci óibo. No, bola zori loi, sulot dóri mani bola zori loi zaigói faribó. Razi ók, razi no. Kiyólla? Tui aijjó ítar bou de hétolla. Tui añáre sári felaiyé, ek talak diyé, aijjó iddotor bútore aijjó bou. Zamai zeddúrot mori giyé dé óile miras ó fabi. Kiyólla aijjó bou de hétolla. Toóu yiánor modde arekkán hotá aiyér. Zamai mori giyé bou sai fare né? Bou mori giyé zamai sai fare né? Hoto musibot añárar eçé. Duniya farailla eçé beggúne sai fare, ó góror gine sai no fare. Hás dóro zamai mori giyé. Hoto bou sai fare né? Awwal sual, morotfuaindor muk yián forda náki aurot né náki ende háli? Añára ehón forda di rasta fuçá añçidde náki háli añçidde? Rasta fuçá zodi añárar morotfuainde saát dóile, maiyafuainde saát dóile, añárattú guná óibo né yián? Awwal hája morotfuar muk yián honó aura no. Tóile morotfua mori giyé dé óile, góror bouwe baade farailla bouwe ende saijjé saát dóile sai faribó. Lekin fitna no gorá foribó dé. Fitna dhor ódde óile bon gorí do. Lekin mosala am córiyotor modde añár góror bou endin baade farailla bou ende saité mone hoó dé óile, morotfuar muk yián aurot no asolor modde. Lekin fitna zodi ódde óile bon gorí do. درء المفاسد أولى من جلب المنافع. Tái morotfuar eçé to honó hotá nái. Hó, maiyafuar eçé. Maiyafua morile zamaiye sai fare né? Hozorot Fatima radiyallahu anha tái moijjerar gusul goráiye dé Ali ibne Abi Talib, ebe mosala no buzó dé né kiyá? Tuñí hálika buzódde, añí hálika buzódde. Hozorot Abu Bakkar wafat óiye, gusul goráiye dé Asma binte Umais bouwe. Hétolla gusul, moiyitore gusul gorá, zamaiye zane dé óile bouwore cíko. Kiyólla? Tuáñre endilla sáf gorí faribó dé, maincé endilla sáf gorí no faribó. Tuáñr bouwore tuñí endilla gorí sáf sutára gorí faribá dé, hoborot dibar cómot oinno maincé gorí no faribó. Kiyólla? Añár bouwolla añí hálal, añálla añár bou hálal. Tóile añí cúndor gorí gusól gorá fariyum. Lekin oinno maincé cúndor gorí gusól gorá no faribó. Hátta maiyafuain óile dé. Añí morotfua óile dé, gusól goráibo dé morotfuaindóre morotfuainde. Lekin zodi bouwe gusól gorá dé óile, bouwolla hálal, cúndor gorí, sáf gorí gusól gorá faribó. Tóile étolla bóliyaré, yar baade yó só Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis. Nobiye eddin dúijja ya biyaram cúru ya. Bokiyar mazé manúic zon dofon goráiyeré aiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor matá mubarak dóijje. Ya biyaram cúru. Górot asé saádde Hozorot Aisha ye matár mazé bainné dé, hoor hodún ebana no bainné dé. Baní laffa dhañço bainné. Ehón maincé dui tin thala fori baná dé héndilla mikká bainné. Hóde gór kuñsar ki hoói hoói? Wa ra'sa, hóde ó matá, ó matá, en hoói gór kuñsar. Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé dé beci matá mubarak dóro moro dóijje. Saádde ibáye wa ra'sa, wa ra'sa gorí gorí gór kuñsar. Nobiye hóde bal ana wa ra'sa. Ó matá, añáttu hoó goródde, tuáñttu no. Ekkán no maitto na, añáttu kessú fúinto mone no hoódde. Hóde, ya Rasulallah, tuáñttu kessú óiye né ki? Toi nobiye hóde, ya Aisha, añí ekkán, éçe dé hondilla ador dahá só Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hóde, añí ekkán hotá hoilé, tuñí maniba né? Hóde ki? Hóde tuñí zodi añár age mori giyó goi dé óile, Añí tuáñre cúndor gorí gusól gorái fariyum, óte yián jaiz, yián dolil. Hádis Buhári Córifot faiba. Añí tuáñre cúndor gorí gusól gorái fariyum, cúndor gorí tuáñre kofón di fariyum, baade tuáñre nuáz forái koborot di fariyum. Yián faida no óibo? Tuñí age moronnán faida náki añí age moronnán faida? Ahér uçí giyé Hozorot Aisha rodiyallahu anha. Añáre mari félaibolla dua diyó de, tuñí areggúa biya gorí félla. Maiyafuaindór nozor, maiyafuaindóttu. Tuñí añáre mari félo de ziyata. Hóde no, uggúa hoódde, hóde no, añí edde age no moijjum, tuñí age mori zaiyó goi. Hóde añáre mari félaibolla dua diyó de. Lianna yá wokto ibát Hozorot Aisha rodiyallahu anha ibát biyaram. Lakin dolil ki? Enne Rosul sallallahu alaihi wasallame hóde añí, tuñí zodi añár age moijjó de óile, añí tuáñre gusól goraitam, tuáñre añí kofón ditam, tóile sai fare. Eçé añárar eçé ki hoó, hóde neká báñgi. Toi neká báñgi zaile ói, jonnotor mazé faibo né bou íba, hóde jonnotor mazé faibo. Endilla ekkán modorub hotá yián. Zodi zamaiyó jonnotot dóile, bouwó jonnotot dóile, bou íba faibo né, hóde faibo. Toi neká báñgi edine farka, amoto neká goríbo né, hono jonnotot hóde no goríbo, duniyar neká loi. Toi báñgi hoi saito no hóde tuáñra. Tóile muhim jiddan. Bal yar baade neká báñgi loi da tin háiz iddot asé, yían to morattú háiz nai, 3 mac iddot asé de no ni. Yar zodi foóila din, ekkena saite do na, ahéri nozor saite do na. Tuáñrattú nara zamailla bou, bouwalla zamai, tuáñrattú nara beci. Toi tuáñra farailla sai faror, eçé góror ginor ekka saite no dor. Bal wallahi endilla beci ajaib, beci sol faza. Allah tabaraka wa taala maf goró. Tóile والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Tin háiz fursot. E fursot mani boi táa foribó. Hono baáttu maincé aiyóre añí tuáñre zuitam hoi no faribó. Biya cádir hotá hoi no faribó. Kiyólla íba ar zonor neká de tálla aijjó. Tayyib, yar baade, ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Hóde maiyafua íbaye hádda sári baade feçor mazé kessú asé de óile zamaire no hoi cubai rakí no faribó, hámaha hoó foribó. Diyán ciz táke feçor mazé. Ekkán de ki fua, ar ekkán de ki lo, háiz. Diniyan hoó foribó. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحام. Kiyólla duniyar loi mosala baza asé de Allah. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Hóde zamaiyain de zodi are bou sári félaiye de bou híba ar motmain to saát de óile zamair hók beci oinno maincóttu nara. Baáz maincé hoóde sefor ki gua tuñí gorí félai diyé de, híba amoto keéngorí ainnúm. Billahi, bou uggúare tuñí sefor ki banai félaiyó? Mu makul. Bou íba zindigi goijjé de no ni. Gom óliyo, hóraf óliyo, cúndor óliyo, hala óliyo. Hétolla uggúa maincóre hoóde, híbaye bou sári félar. Sári félar de cómot, ó bái, tuñí bou íba kiyólla sáro de? Hóde aññí zeéñtte niki aijjó añár nekár mazé asé, aijjó no sári. Íbar bonnai kiyólla goittám, tuñí hontú asó yían fusár loibálla. Hóde añáttu honó hotá fusár no loi, aijjó íba añár bou, añár bour bonnai aññí no goijjóm. Ya Allah, alhamdulillah, manúic duniyattú guzori giyói. Ehón hoijja dile motol mahkamar mazé dorhás leké de tin sair fata gorí féla. Zamaiye bour bonnai leké, bouwe zamair bonnai leké. Allaye hoóde yían cubai rakó, hár góror mazé asrar asé, hár góror mazé cubaiya ham asé. Endilla nái de gór honó nái. Tóile e zobanat hás dan. Hoóde añár bour bonnai aññí toré fúnai dam, aññí no fúnai. Héen hoiyóre uzattú to fúnibolla hámaha mone hoór. Bou íba sári félaiyé. Sári félaiyóre baade hoóde bou íba kiyólla sáijjó de. Hoóde añár zindigit aijjó aññí toré no hoiyé, ar zonor zindigit giyé héçe bonnai goittám né, foriyar maincór bou uggúar bonnai goittám né, kiyólla hoiyúm, yían no hoiyúm. Subhanallah, hoóile yían no, yían no. Tóile héndilla no foribó né. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Zeén maiyafuaindóttu tuáñra hók fo, maiyafuaindóttu tuáñrattú hók fa. Héçe matár sul diyére théng fúsa no foré, kessú ham óile bóle gúm zaile, zamai gúm zaile, bouwóttu matár sul ín uzu gorí, zamair théng fúsi féla foré, atikká kessú biyadobi óile ekká. Ín hontú faiyó? Hoóde keén goittám, añára éilla fúinni. Bal zamaiyain de Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigi só. Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí háiz óiye de októt ekkán wakiya hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallame fanir goloc aní hoódde, "Ya Humaira", ya Humaira mani, yáni añárar e zobanat, añárar Bangali hotát, añárar Arkani hotát, "Ó Lalbi", ador gorí hoódde, añí gail diyar no. Lal hoódde kiyólla, maiyafuaindóre cúndor hoilé tará bicí kúci ó. Ar maiyafuain hodin endilla cis de, tuñí diyán hotá hoiyó niki ulda ulda diniyan biccác zaibó. Tuñí cúndor, tuñí foñsa yián hoiyó niki diniyan biccác zaibó. Keéngorí cúndor óile honódin foñsa ói no faribó, foñsa óile honódin cúndor diniyan biccác zaibó de. Héndilla ziyán hoó yián biccác za. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Humaira, ya Aishu." Hoódde, e golocottú ekkán faní hásana. Ze zagattú Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí gal diyaré faní háiye, hé zagar modde Rosul sallallahu alaihi wasallame gal mubarak diyaré faní hár. Kiyólla? Háizor októr modde nak muk añdár diyan foór gorí dibálla. Gussor dola ekkán loiyaré hoódde síri no hás, alatul gale hooriyaré há. Ziyánottú gale hoori há, yíanottú Rosul sallallahu alaihi wasallame hár. Tóile hondilla zindigi gorí zair Rosul sallallahu alaihi wasallame. Añára hondilla zindigi gorí zair. Hozorot Abu Bakar radiyallahu anhu tañí eddin dúijja Rosul sallallahu alaihi wasallamor eçe ham aiccé, saát de eçe górot hoijja. Hoijja ki? Hozorot Aisha radiyallahu anha uzor de félaiye. Uzor de Rosul sallallahu alaihi wasallam fúni roiye. Añárar eçe rastar manúic beggúnor gail fúni, lekin góror modde aile añí bak. Yáni guccá no óiyo na, añí hotá iín hoilé óite fare, añára honó uggúa maincé beçi moónga buli hoibó, tobe ar dhilla gorí hoó, añí to moónga buli hoiddé, añí moónga Allah hoiddé no, hossá Allah hoiddé no. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigi hoiddé. Hoódde zeéttu niki uzor iín fúinne, ya Allah, guccá ahér uçí giyé. Dorza dhan dhan baijjar. Abu Bakkar hon Abu Bakkar? Zer fói nizam ói giyé, hon Abu Bakkar hoi farer né, kissá ajib, kissá ekkán loona sofor. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek zobanar mazé ek zagat sofor óiye, Hozorot Aishar loi fúañti giyé. Aishattú hár gán házi giyé, golar hár házi giyé. Házi giyé erar Rosul sallallahu alaihi wasallamore norom gorí hoódde, añár hár gán házi giyé. Manúic beggún boói zogói tiyai, boói zogói tiyai, edin nolojji maijja, boiyó, faní nai ítarattú. Boó garai, nize baze tuwa. Kiyólla? Añáre norom gorí hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam nize baze tuwa. Tuwaidde, tuwaidde agagura musafir eçe moidanot tuwaidde, tuwaidde óra niki? No fa tuwaiyére. Rosul sallallahu alaihi wasallam tuwai no fa. Tuwai no fa baade óra niki? Eçe maincé ki hoór? Hotá hoó hoói ói. Hoódde billahi ekkán hárolla buli añára edún manúic boó garai aijjí. Tóile añára kessúttu uzu banaibár tu mone hoór, ar kessúttu hájote faní nai. Ehón nuwazor okto óibo. Iín ki gorédde Rosul sallallahu alaihi wasallam? Hotágan Abu Bakkarottú gom no lage. Abu Bakkar aiyér, Rosul sallallahu alaihi wasallam olla uggúa gura mikká thambu mari aijjé. Hóra no, Rosul sallallahu alaihi wasallam thambut aiccé. Thambut aái mottol Hozorot Aisha radiyallahu anha tañír ranor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam matá mubarak di gúmzai félaiye. Gúmot fori giyé. Gúmot fori giyé, Abu Bakkar aái foóñiccé de. Eçé saáte Rosul sallallahu alaihi wasallam gúm. Aiccé de guccá gorí uzor dibolla, uzor di no farer, asté asté hoór. Iín ki, iín ki asté asté hoór, guccá gorí. Iín kiyólla eén goródde, tor hár yián keén óiye de? Hoódde walla doro doro hotá hoór, lekin asté asté hoór. Atikká Rosul sallallahu alaihi wasallam gúmot tam faibo buli ar. Toi zeéttu niki añí no fúne fán gorí roiyí. Ki goijjé? Hoódde oñlor gutá hodún maredde, añár falu sai, añár falu neli zaitó sar. Gutá hé mara marer. Ki goijjó de, kiyólla goijjó de, en hoi. Hoódde wallahi añár falu siri zaitó sar. Walakin añí toó no lorir. Kiyólla? Atikká Rosul sallallahu alaihi wasallamor gúm báñgibo buli ar. Ya Allah, ibá hazi. Hé Abu Bakkarer Jabal Sur aijjó asé, Gar Saurot. Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Bakkaror ranor mazé matá mubarak di gúm zail. Abu Bakkaror bissúye oñri bic aigiyé de thondonar, tor ran no larer, atikká nobi gúmot tam faibo buli ar. Hanedde sugór faní foijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame tam faiyer ar. Keén óiye de halot buzí aijja ziyé, engori gutá maredde no lorer. No lorer, hoódde wallahi añár falu siri zaitó sar. Toó no lorir añí, atikká Rosul sallallahu alaihi wasallam tam faibo buli. Bafe hodún hoi baade, hodún mari baade, giyói neli. Neli zaigói baade Rosul sallallahu alaihi wasallam tam faiye háñcer. Háñcer ar hoódde, "Ya Rosulallah, hár faiyó?" Hoódde, "No, hárottún añára bála faiyí." Ki faiyí? فإن لم تجدوا, faní no faile, فتيمموا صعيدا طيبا. صعيدا طيبا, ibár duwá tafsir. Uggúa tafsir aula, ar uggúa tafsir jaiz. Tafsir aula mani, meçir mazé át, faní no táile, meçir mazé át mari, keéngorí félo, át ilén kaf akhir fán, yani át ilén kinkini fán no, bas átor girá fán, fusí félon, muk musí félon. Ibá kafi uzulla. Meçi maron, ibá tafsir aula. Toi tafsir jaiz, ar uggúa asé ibá ki, enne dhebalot maron. E dhebalor mazé billa maron. صعيدا طيبا hoçé, كل ما صعد على الأرض، هذا صاعد على الأرض. Honó uggúa manúic dóro ziyólot foijjé, ar honó uggúa manúic lerot foijjé, lerot, ar honó uggúa manúic zaásot, iín 2-3 gónta faní nái. Tóile هذا صعد على الأرض. Meçir uore uiththé dé, aññí ziyólot faní nái, nomás no foittám né, mari uzu banai. Halas, tayammum gorí nomás fori félailám. Lekin zodi meçi asé dé óile, aula, meçir mazé maron na. Tóile hoó de, ya Aisha, yáttu añára ekkán bála faiyí. Toi ayat ibá nazil óiye. Tóile yá yó Hozorot Abu Bakkaror dorza zettú niki baijjar, Rosul sallallahu alaihi wasallame kúli no der. Aisha yó nizam mari giyé, ar no mate. Zettú niki hoó de, ya Rosulallah, tuáñr gór añáre kúli no diba de nen, aññí no gólitam nen. Toi nobiye toi endilla gottó honikiyóre duñrai no de. Hén hoi dorza kúli diyé. Kúlibar fúañti fúañti diyé duñr ziyór ikká. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore uldha mató de? Añára óile keén hoiyum, Allah enne de tuáñre, tuáñr ziyé hámica endilla biyadobi goré diya, dó hañda en hoiyum. Iín Allah dahái de tuáñre en hoiyum añára. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallame e hotá no hoó, bal mazóttu goille gái. Abu Bokkore ehón ziyóre maribólla ki nobire maribó né? Abadan. Te Abu Bokkore ki goré? Ekkána fissá agiyé, duróttu gorí gúri ar ziyór aké sa. Zer fua ki goré? Rosul sallamor fisé fisé duñre. Te nobi mazé gúrer, Abu Bokkore ek kultú gúrer, zer fua ek kultú gúrer, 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 gúrer. Mari no farer ar guccáiye, abar neillói. Neilla gorí ar Rosul sallallahu alaihi wasallame dorza bon gorí ar hoódde aró ador gorí, dekkós na keéngorí basailí? Ya Allah, kór añci félai. Abu Bokkor hoddúr zai amot faccé. Saádde añcer. Hotá hoór Rosul sallallahu alaihi wasallame. Hoódde, ya Rasulallah, أشركاني في سلمكما كما أشركتماني في حربكما. Tuáñra thándar mazé añáre córik goró na, zeén niki goromor mazé añáre córik goijjíla. Tóile etolla hoódde Allah, ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, honíkiye zí honíkiye bola zuri aní faijjé de no, hábai no fari de de no, Allar amorolla bóli tuáñra maincór zer fua íba diyé de, Allar súnnotolla bóli aré, Allar dinolla. Enne na añár zer fua uggúa aññí eto bosór faliyaré hábai loi bai baade tuáñre fiçibólla maribólla gosái diyé de niki? No. Súnnotolla bóli aré, Allar din de hétolla bóli aré. Hoódde, فإنكم أخذتموهن بأمر الله, Allar amor no táile tuáñra no faitá. Hoódde, وهن عوان عندكم. عوان عندكم mani? Hoódde ítara tuáñrar hañsé bañdá, ziyólot asé fán asé de, bañdá. Lekin dini bañdá. Tóile hítararé cúndor gorí saáiyore zaiyó. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Morotfuain hoódde maiyafuaindóttu onora boro. Hár cízot morotfuain age. Mirasor mazé age, jihador mazé age, nuwazor mazé age. Hétolla hoódde uggúa maincé fitnaye khalqal Quran óibar age, zibá niki Quran makhluq buli fitna uggúa boinníbar age, manúic uggúaye gúmot dekédde, Amirul Mumininor góror mazé azan dedde maiyafua uggúaye. Toi dekkér ar gúmottu uçí mufassirottú fusár loiyé, toggúri tofsir gorí félaiyé, óite fare tofsirán toggúri nogorán accíl. Hoiyé dé dhañr fitna uggúa óibo. Kiyólla? Hoódde azan doón beçaindor, maiyafuaindor awaz fitna. Maiyafuaye zedde niki azan di manúic zoma goijjé, tóile eén uggúa fitna bair óibo dé Amirul Mumininor górottu manúic zoma goríbo, héndilla uggúa dhañr fitna bair óibo. Tóile fitna honna bair óiye? Fitnat khalqal Quran. Yar baade Allaye hoódde, الطلاق مرتان. الطلاق مرتان ibáye bicí ickal loinné, ulama ókkole bicí iktilafot fori giyé. E lofzó ibáye. Hoódde talak dui mottó, lekin talak duwá buli no hoó. الطلاق تطليقتان no hoó, hoódde dui mottó. Dui mottó zedde niki hoiyé, baaz ulama ókkole hoódde, zodi bouwore tin talak ekkuare de félaiyé hoilé, íba ek talak dóribo de. Kiyólla? Talak ek mottó, baade ar ek mottó, baade ar ek mottó, héngorí ói foré de hétalla. Hatta dui talak or mazé toré dui talak diyí en hoilé no óibo. Hoódde الطلاق تطليقتان، الطلاق مرتان، yani marra, marra, marra. Tóile hodún maincé bouware ki hoó? Añárar zobanot masalan bouware talak, talak, talak en hoiyé. Zodi Arobi hotá zane de óile ek sára yó no foré. Kiyólla? Talak añárar koumor zobanor mazé talak de. Arobir koumor mazé talak no, íba masdar, isim masdar. Talik, talak de Arobi koum, Arobi lofzor mazé. Tóile talak ziyán niki asé, isme masdar. Isme masdar no, isme fi'il no, fi'il no íbar uore. Yar uore dóro honó uggwá maincé bouware talik, talik, talik be 10 mottó hoiyé. Lekin niyotor mazé ek mottó. Óine ek mottó hísab goríbo né? Ói córiyote ek mottó hísab goríbo, niyot asé de óile. Zeilla niki honó uggwá maincé dóro masalan íba mondilor kuttaiya. Ar íba fanir goloc. Íba ki goloc? Goloc. Wallá íba goloc. Ya íba tin mottó, tin ma goloc de náki uggwá goloc? Goloc uggwá no ni? Tóile íba ki? Goloc, goloc. Tóile goloc uggwá. Yá bouware hoódde, talak, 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 talak. Hídin taakid gorédde yar baade, foóila uggwá di félaiye né, híba ó diyé de mozbut gorédde taakid. Tóile héndilla biniyate taakid hoiyé de óile, híba uggwá. Mone hoilé de zati zati ahéri fán zogói. Endilla de cúru gorí be ahéri len Mosjid Al Hayat fán foóñsogói. Lekin zodi niyot ma taakid de óile, uggwá. Tó mane añí ehón cér gorí didde no. Baaz manúic kúci óibo, aijja endilla kúci óibo de górot zai uçái félaibo. No, cér gorí didde no, eke mosala boyan gorí didde, mosala ín zana foré. Mosala ín zodi no zane, mosala óito Allah Kuranor cúrur mazé zikir no goittó. Kuran eddók zaire zikir goittó ín. Ín muhím mosala de Allah cúrur mazé zikir goijjé de. Kiyólla? Insanottú zana foré de hétolla. Ar eçe hodún maincé, hásan talakor masail, cúbaiyóre rakí di. Baal loiyóre mouloire hoijja diyé, baal to baal gail di félaiyé. Hoódde yá ó baal, tor bou talak ói giyé, sára ói giyé. Kiyólla? Hoódde baale mouloire gail di no fare, baale mouloire gail dile baalor bou sára ói giyé. Toi bou sára ói giyé, besar nadir bou loi félaiyé, loiyóre goçé diyé goi. Toban goçé diyé de asé córiyotor mukálif. Ar ekzonore burai ham goijjé, hoódde ó bái, ene mui burai ham goijjóm, hórafi goijjóm, more hókumotor mazé loi zaile holla haçi félaibo, sóiyi Allar córiyot no, hoódde yián zolil óibo, tuáñra more zeilla mone hoó éilla goró. Zuta ekkán entú diyé, ar ekkán entú diyé, matá eñrai félaiyé, hoódde goçé ekká de de. Tui yián, yiáttú mara zolil ki? Jowal boijjé, toó razi óiye. Lekin Allar córiyotore yián razi no. Ya Allah, nofsé endilla biyaram ói giyé de añárattú. Maincé duniyait engori zolil goré de yián razi, lekin córiyotor mazé zon, yián beci boro ham ói zaiyói. Naam, manúic zodi mumin óito boro ham no óito, hoto sahaba ól cóhid ói no zagói, hoto sahaba ólor dola mari mari no félane. Sahabi uggwá Malik, tañí zena goijjé. Óiye, ham ekkán ói giyé, aiyóre toba goijjé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallamore nize húd aiyóre hoódde añí zena goijjí. Nobiye hotágan no loró, dui tin mottó hoór be sair mottó hoiyé, sair goba nize bazai diyé. Hoódde manúic íba córab háiye niki? Só Hozorot Abu Bakkar uçíyore saádde hoódde no ya Rosul, córab no hágom. Nobiye hoódde zena goré de hondilla sinó zene keéngorí goijjé de hoói faros né naki ente dóijjot de falla? Hoódde no, añí zena keéngorí goré de hoói fari, héndilla gorí goijjí de. Toi zeétte niki dola maijjé mori giyói, dola zeétte niki beci forer, besar nai dola cóni feri dáiyoi. Bañdá kúli dáiyoi. Dáiyoi goi ar lora lora marer. Hoddúr dure giyé besar nadi. Ilen Uhudor kinara agi lora lora maitte maitte héçe lora lora mari mari félai ekkubare. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame dola mara cúru yó no gore, tuáñra maro hoiyé, hoódde ya Rosulullah, tuñí maro, hoódde no, añí no maijjum. Lori dáiyoi goi ar ya nobi nai tunot, hoódde dáiyoi goi ar tuáñra erika no dói tare. Hoódde no, añára zai zai mari félai, folai nize bazai nofsé gosái ká diyén hoiyé. Hén hoiyé nobiye juab no de, binna fozoror baade hoódde, tuáñra hailla Malikor hotá hoiyé din hoçé? Hoódde itara itara hoiyé de ya Rosulallah. Hoódde no hoiyó, wallahi añí hábot deikké de, Malik jonnotor naháror mazé añsur óiye. Allaye guná maf gorí di félaiye. Kiyólla? Allalla buli nize baade jan dito aiccé de Allah, kurbani dito aiccé de Allah. Yá in cérolla no, in mosailolla. Tóile besar nadir bouwa loi félai, goçekka diyé, goçekka diyére ainní tar matá ahéri hóraf ói giyé. Ze halal bouwa yá. Ar ekzone héndilla bouware bóle tin sára hoiyé, bouwa alok gorí félaiye, hotáballa gaddim goijjé. Malic, honó uggwá manúic táliyo, tóggu ar no hoiyum kissá. Zeétte niki kinare zai félaiye, tóggu ar no hoiyum. Tóile almuhim, Goçóikka diyaré besar nadir bouwa zettó niki ainné sintat aigiyé goi. Sinta yían foórai no zai tattú. Moloi íbaye ar din areggúa moloi loi diyé hoijja. De azi gaile darai darai en kúci óiye de añárar moloi añí toré dahái maijja. Tui odinna añár bouware goçóikka diyós, aijja toré loi aiyí. Hé, hoi cúndor gorí ebbere no, sáf sutára bazu fini aiyé hoódde moloi, tui fusár lodde moloi sáf de tuáñttú gún aijja, aijja mosala fusár lo forer ki? Hoódde bañale zodi molore gail dile keén óibo? Hoódde bañalor beçi talak ói zaibo. Toi molole molore dile ká? Hoódde ze fúinne ítar beçi talak ói zaibo. Tui honó fúinnos né? Walla no fúni añí. Ende mosala Allah fusár loidde. No fúinnos walla. Hoódde ó Allar ide foóila moto goijjé, ar goçóikka diya na ar moto dibo diya. Taban, bañale molore gail dile bou talak ói zaibo, sóiyi no mosala. Lekin mosala íba aiccé hontú? Aiccé de hontú hoi faro né, añárar koume hoóde, decór mazé, masalan, Bormar mazé, héçe din no sine maincé, bicí maincé, hom maincé din sine de. Toi moloi óile zendilla óibo, tóile añára din cíkaiyé, elóm cíkaiyé, nuwas cíkaiyé, tóile moloittú añára kessú din faiyí. Toi moloi íba añáralla bóli ki Islamor uggúa ki óigiyoi, zanda óigiyoi, Islamor dorza óigiyoi. Hé Islamore gail dile bou talak no, insán zodi Islamore gail diyé de óile, bou baade de talak ói zagói, dinor baáre neli zagói. Lekin toi Islamore gail diyé de no ehón, maincóre gail diyé de. Lekin añárar nozorot ki ane, moloi íba loi Islam loi kufón óigiyoi. Tóile bou talak ói zagói hoiyé de mosala, ende kélaibolla ainné de no. Yián uggúa dinore tazim gorí ainné de, añárar koume hondilla gorí dinore tazim goré. Golot yián. Lekin yián ham yián golot. Innama aiccé de kiyólla? Tazim Allah. الطلاق مرتان. Ibáye mosala duiyán gorí félaiyé. Ekkán mosala dike dóro uggúa maincé bouwore tin talak en hoiyé. Hodún ulamaye hoóde tinúa fori giyói. Kiyólla? Hoóde añí ezzonottú 20 thiañ fair, masalan. Ezzonottú añí 20 thiañ fair, añí duainna, tuáñttú añí 20 thiañ fair. Tuáñr rastar lot faile, e añár 20 thiañ dile en hoibo, en hoile óibo né, en age añár 1 thiañ, 2 thiañ, 3 thiañ, 4 thiañ, ilen 20 thiañ añár hoi hoi aforibó. 20 thiañ óile to male 1000 thiañ faidile mosibot óibo. Añár 1 thiañ, 2 thiañ, 3 thiañ, ene zaite zaite ilen alf. Hín ekka ekka hoó foribó, náki añár 1000 thiañ hoçé en hoile óibo? Hoóde 1000 thiañ hoile óibo. Toi añár thiañ hoçé, 1000 thiañ gín hoçé en hoile beggún goille de no né? Hoóde beggún goille. Toi bouwore tin talak hoile ki beggún no gole? Buijjó né mosala tasawur hondilla? Etolla buliyaré hoóde tin talak hoile tin talak óigiyoi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat hondilla tákkil, tin talak hoi kuare de félaile ek talak tákkil. Nobiye héndilla fotowá dito. Hozorot Umar, Abu Bakkaror zobanat ódode fotowá dito tin talak hoile ek talak. Hozorot Umaror foóila zobanat ó tin talak hoile ek talak. Maincé zeéñtte niki beca beci kála di félaiyé talak loiyaré, beca beci bera musora cúru gorí félaiyé, tóile Hozorot Umare tin talak hoile tin talak banai diyé. Kiyólla? Engori ke musora den hoiyaré. Toi manúic hé zobanar gín cíde ói zailgói, lekin e zobanar gín to beháñr ó beci óigiyoi. Toi musibot beci ói zaibói. Tóile etolla hátta Cék bin Baz rahimahullah taáin ziyán tákkil diyala, mahkamar mazé fotowá dito tin talak hoile tin talak, mahkamat no zaiyóre zodi cékor uore zaile céke fotowá dito tin talak, mazé ek talak. Galiban talakor masailot añár nosiyot der, zara zara fotowá no diyó, illa zodi zamaiye tuáñttú aái fusár loi giyé de óile, tuñí hákiki sinó de óile, hotá beggún buzí faijjó de óile, zamaiye fusár loi baade gobai cekkiye hotá yián ói de óile, tamaman códe códde óile, to baade talakor fotowá diyó. Honó uggwá maincé tuáñttú telefón mari fusár lor, honó uggwá maincé mosjidor mazé aái fusár lor, fotowá no diyó. Kiyólla hoi faro né? Hítar hak híte háibo, baade hoibo de añáre folanaye hálal gorí diyé. Tuáñr fiçor uore tuli di boi táibo. Tóile tuáñre buzáibo eddilla, ham goríbo eddilla. Hátta zodi zamai aiyóre tuáñre eén hoiyé de óile, añí endilla, endilla hoiyí, endillar mazé bou saijjí de eén hoilé, tóile yiánor mazé tuñí gobá doón hoiyó. Gobá nai, añí loi bou loi. Tóile añáttu tuáñr bouttú fúna foribó hotá. Tuáñr bouttú fúna foribó, tuñí górot zai añár loi zobor loi hotá hoiyó. Tuáñr gíne fúni faribán, tuáñr bouwor gíne fúni faribán, baade añí kamil buzí faille fotowá di farim de. Ekzonottú buzíyaré talakor masailot abadan fotowá no diyó. Kiyólla? Maincé ehón talakore ki banai félaiyé? Baitta moris banai félaiyé. Zendilla gale gale ói giyói, hoto dhilla ói giyói, zattú zendilla mone hoó endilla ói giyói. Tóile almuhim, الطلاق مرتان, yiánottú hodún ulama ókkole hoódde okku lofzor mazé óile uggúa uggúa, ar hodún ulama ókkole hoódde hondilla, eggúa lofzó óile eggúar jumla beggún. Incáallah, maáre thaim zete fúrai giyói. Háilla takmila gorim Jamia Nur or mazé, ziyán niki Lamile moto, kintu Lamile moto tala sabba mazé Jamia Nur asé. Incáallah, Allaye toufik dile, incáallah, ecárar baade mosjid yiánor mazé dola óiyum. Ar ziyántu tiyai yiántu incáallah takmila gorim, Allaye toufik dile. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.